Lar yɛ mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, yɛn ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin go̱o̱r ba kɔn pɛl nɛmɔ ba wa tɛn kɛ wä. Lar yɛ lar ɣöö kɔn wä ti kɔn ni wä laŋ yɛ wä bak yɛ receive. Bak yɛ welcome. Ni wä ban gua̱n jiɛŋ wä jɔw kɛ wä laŋ. Kä gua̱n jiɛŋ ni bä Kuoth ti duɔ̱ɔ̱p kɛ thuŋ lɛp. Cɛ lak kɔn ta̱ŋ wec ta̱ŋ mal. Go̱r ɣöö bia wä cu wi̱c kɛ mal. Tɛ lɔac ni nɔ, cɛ la tɛ lɔac, cɛ la mal, cɛ tɛ mal. Nɛr mal wä kä yɛn diaal gua̱n tin te yɛn thi̱n, center diaal tin te program di mal te thi̱n. Lar yɛ mal kɛ jɛn thiaŋ wa mɛ kɛnɛ mani nɛy diaal tin bak nɔ wä yɛn. Cuɔl nɛy ni yɛ kɛ mal rɛy wec Kulaŋ kɛ conference Malakal 2025 in ca cɛn di lɔr piny. Nɛy rɛ wi̱i̱ diaal kä cuɔl yɛ kɛ mal. Ti yɛ mi cia rɔ kun lɔŋ yɛ yɛn bɛ nɛy lɔr an Kulaŋ. Wä dee kɔn lɛ diaal ti tin la lat kɛ gan mɛri ni duaar mi ti kɛ riɛk gur kɛ ba riɛk wut tu. Dee kɔn bä mat kɛ.